up a little bit. Let's see if we can find her. Together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As high as souls can fly. Hello there. Hello, hello, neighbors. Hello, Rexstone. Yes, I'm here. How the night? Not too bad. Not too bad. How you do? Yes, sir. Yes, I am here, sir. Seeing all the problem weh the Prime Minister go through. Oh my God, but a nuh the party, why dem a do it, you know, just to him, you know. Him is a threat to all of them. You understand? Him too decent, him too full of dignity. Is a man that have his head pon his body. No matter weh dem do, him nuh pay dem no mind. But yuh see, God have him back, yuh know. No matter weh dem gang him inna di four corner a di earth, God have him back. God have him back, so dem better nuh bother wid him. All weh dem a do a in vain, all di lies dem, weh dem a purchase pon him, nah go mek no sense. Yuh understand? Di opposition leader is a devil, and him want somebody to be like, want him to be like him, but dat man come out of a good home. Di mother, if di mother don't have anything, did do anything, dat mother brought up dat child in di right and proper way, and when him became a man, him put away childish things and look forward. So, yes. Him put away everything. I love my prime minister. Di world love my prime minister. Parasite and roach and cockroach can't love him. Because him too decent, right? Yes. And him get a good, strong wife weh full of knowledge and understanding and powerful, and a dat dem hate him for. Di two people is too powerful. All weh dem a gwaan wid. Yuh see how dem a gwaan inna di House of Representative? Yuh see how dem a gwaan, I never see dat yet inna home. From I know Jamaica house. No matter how, PJ is nobody, because PJ sell out di whole country and sell out everybody. And dis prime minister come and dem put it right back. Right? Dis prime minister not working off a JLP and PNP. Him working off a fi him law. Right? Fi him courage. Fi him understanding, neighbors. Yeah, man, mi deh. Gwaan. Yes, just see fi him understanding and everything. Dat prime minister so great. And dem don't love him because him have so much knowledge. When I sit down and hear dat man speak, if I never have no knowledge, I put some inna my head and I try fi get it. Dat man is a teacher. Him is a leader and a teacher. Him is not a follower. So no matter weh dem do, di baby dem love him as di first prime minister mi ever see baby love so. Talk bout Michael Manley. Michael Manley can't walk inna him shoes. 'Cause Michael Manley inna 1972 fi turn di country inna communist wid Castro. Every other country chop him off. We nearly dead fi hungry. Inna Michael day, all dem old sitten weh deh a bush weh nobody nuh want. I never used to eat it from mi a bird coming up. Since Michael Manley come, all di wild food dem people haffi a put dem inna pot and dem roast and dem bake and dem Hold on, man. Like what? What wild food do you see? Yeah, but here, yuh see frog banana, Jamaica people never used to eat all dem something deh. Hold on. Yeah, yes, sir. Frog banana? Frog banana. And since Michael Manley come inna power. Hold on, man. Hold on. Froggy banana a nuh good banana fi eat. Nobody never too want it, neighbors. Nobody never put something deh. Dem stay a bush and ripe off. Mi seh, all sort a bush yuh haffi a sell, all sort a something yuh haffi a try fi mek two ends meet. No, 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 you're moving too fast. But, ma'am, di froggy banana deh. Yes. You seh people never used to eat it. People never want it, neighbors. It ripe off inna bush and drop and bird eat it and stay deh rotten. Yuh understand? If PNP mek wi haffi eat frog banana, ma'am. Jesus Christ, every hog food yuh haffi go try, wi feed hog. People haffi try. This is the wickedest man I ever buck up. I can't talk about Michael. If everybody rich to talk the truth. We are 75 years, somebody, 75 year old, nobody can tell mi nothing. Mi a young gyal. When Michael win, mi a young gyal, mi a 22, mi and him wife a the same age. How yuh understand what I mean? And mi and him wife have one baby together, mi third child. That time mi prime minister just born. Imagine mi prime minister just born and him come back and run Jamaica. Yes. Yes, a grudge and grudge him. Mi see PJ come pon TV, a tell lie bout him, which hospital him fix up. Almighty God, the people dem, mi seh, it's a shame to see public hospital when yuh go there, yuh can't use the bathroom. Yuh can't use nothing at Edward Seaga come, yuh see. And start to work and fix the place. I see go bail wi inna 1980. It's hungry nearly kill mi. But tell mi, yuh tell mi about the froggy banana. We go back to that. What other bush food we used to eat? All sort of different likkle wild food wi feed hog a country, neighbors. Taya. Taya? Taya. All sort of something. I can't even Taya? No, no, hold on, help mi now, mama. What is taya? One big root of food weh bear down inna the ground, and then seh when hard time, yuh eat it. But Lord Jesus Christ, mi seh, neighbors. Hold on deh, man. Hold on deh, likkle bit. Hold on. Hold on deh, likkle bit. Taya. I want Taya. And frog banana. And one something dem, one other one weh dem call name Badu. Mi seh all sort of a wild food weh deh a ground and it people haffi turn back to and shave dem off and carry dem go sell a Princess Street. Mi seh, neighbors, the whole Jamaica crumble. Fi see yuh hungry and starvation pon the land. Michael man dem run weh with the money weh dem call name the finance minister, David Gore. The whole a dem run go a foreign and him bail out the money dem out of the kitchen. The man do some sin thing. Yuh eat taya, yeah, man? I'll tell you something. This is all very exciting. Taya, mi, yes, mi fi eat taya. It yellow, yuh know. I want yellow food. I want yellow food, yuh know, neighbors. Want yellow food weh bear inna ground. Nobody never want dem deh something deh fi eat. We know it coulda eat, but nobody never want dem deh something deh. Rose apple, all sort of. Oh, mi seh, neighbors, wild, the wild, what yuh call it, the wild callaloo dem inna the river. Mi seh, yuh never, mi seh, neighbors, a sign. No, but hold on. Boy, I tell you something. This is all very exciting. Mi seh, neighbors, man haffi, woman haffi keep man with dem man. Yuh think a easy man beat dem woman? Hold on, hold on. Man, hungry and starvation deh pon dem. Man used to get bun. But man get bun like a the sands of the sea coast, man. Mi a tell yuh, man. Mi seh if yuh not a woman of God, if yuh not a woman of God, man, yuh go astray. A deh so bun start from. A deh so the bun start from. Bun was forever, yuh know, but inna dem deh time come on and now bun did get. All dem deh likkle parasite weh run up and down a talk bout PNP and this and that and the Tevin was well, it's a criminal party that. The party is a criminal. No, I don't know about that. Mi know bout it, mi a tell yuh. Okay. Well, I don't know about that, but I'm interested to know, man. Is a bun start from under Manley. Lord have mercy, when him mash it up done, when him mash up it, him call in PJ. And mi hear dem a holler, the Fresh Prince come in, yuh know. Fresh Prince, I tell dem downtown, I seh, when I talk bout Fresh Prince, unu soon see Fresh Prince. Just wait. And mi seh, when the man start to sell out everything, no when dem deh inna Jamaica weh nuh sell. All up a camp, all inna the police station dem, the police, no vehicle, 'cause dem sell dem out. Out a camp, wreck, everything sell out. Everything turn pon the back. Nothing was good inna that man deh. Go join up with Castro and all the communist country, but yuh come talk bout socialist. I want him. The people dem give him a landslide in 1980. Is more than tongue can tell. Mi seh God bless Eddie Seaga inna him grave deh now. All when yuh turn Seaga, mi haffi call yuh name. Every one a the Labourite prime minister dem, dem is a don. None here nuh look, none here have the understanding. this prime minister is the best out of all, because the things dem weh go down inna fi poor people and help poor people. Although the other prime minister dem help people, neighbors, the Labourite. Bruce come in, Yes. Bruce come help we. And then after PJ mash it up, Bruce just come in, so bop, 2007, and help we. Jesus Christ, free hospital. The hospital dem, PJ sell out every hospital, every clinic. No doctor, nothing, no, the people dead like a dog out for outpatient. Because you can't pay money to go take operation. So you see right now, when PJ turn it so and he sell out the whole country to private man. Private man have the country of Jamaica a rule. Look pon JPS. When Seaga a rule at $1,000 a month, they pay fi light bill. You hear mi a tell you? Hold on, Elfreda. Hold on a little. Baby, can I have a word with you? Can I say something special? 'Cause my poor little heart can't take no more. 'Cause I've seen you so many times, and you're looking so Oh, God. I can't believe the hype. Boy, I tell you something. This is all very exciting. Yeah, man. Took some time to fix a little liner. And this is what I gotta say to you. Oh, God. I can't believe the hype. Boy, I tell you something. This is all very exciting. I come from like dem a somebody. See, I can tell by the way you move. Boy, Elfreda, you're not easy at all, you know, ma'am. You're not easy at all. I think you can talk so. Neighbors, no, neighbors, so same thing weh man, then Michael Manley and PJ do the country, and then Portia come finish it. She have no use to the country because she nuh have no sense. And the man dem fight him out and rule him. There is nothing the PNP doing in my country from 1972 until this day. Then leave mi prime minister alone and then go get away and leave him alone, because no matter what dem do, dem can't stop him. Get away. Say it again. Say get away. Get away. Get away from the prime minister, you know. Because if it's a revolution and against him, all mi a come down come fight too. Uh-oh. All mi a come down come fight fi mi boy too. Get away. You understand? All mi a come down come fight fi him. So you must just imagine. So if a revolution dem want, mek dem go and a provoke him. A right there him a stay. PJ and Michael Manley mash up the country, and there is nothing they can tell people. Only the little idiot dem weh a run follow dem. 'Cause dem nuh want nothing, you know, more than live inna the city, inna one little room weh dem sheet draw down a ground and heap a red polish, and the concrete dem a rasses and full a dog doo-doo all about. The dirty a water come down from a public. This one dem want do, and then seh, let dem go out a road, go rape people and rob people. Can't believe the hype. And leave the prime minister alone. Leave the prime minister. Oh, God. I can't believe the hype. Boy, I tell you something. This is all very exciting. Chalk can't go with cheese. Chalk can't go with cheese. Oh, chalk fi come put demself with cheese. Chalk can't go with cheese and left my prime minister. Chalk. Chalk can't go with cheese. Dem a chalk and my prime minister a cheese. Dem can't walk inna shoes. Oh, leave mi prime minister alone, because mi a pray fi him to the common ground weh him walk pon. Let God build a fence around him. When dem see him, dem nuh see him. Dem only can talk. Dem fi go weh. Dem nuh fi come back inna no party. Mi see dat mi hear about Satan Campbell inna parliament a gwaan. Hey, so, mi seh dem a ask her some question. I seh, man, I shoulda Eddie Seaga did in deh. Hey, mek dem gwaan, all weh dem a talk and dem threaten. I shoulda inna Eddie Seaga day. And then I see something. Because PJ nuh do nothing more than thief two election from Seaga. That's why the country stay like that. Because Seaga run the country. No America coulda beat that, a first world country. Di country down deh. Jamaica will a be a first world country if a never PJ. And when mi look, because di PJ seh him a come up pon Rasta and a run all bout tek Satan Campbell and di whole a dem gone a Westmoreland go buy out di vote dem. But right now dem down deh a suffer and none a dem cyaan help him. And Mark Golding get one bag a money from foreign, over 30 or 40 billions. And him nah spend dollar pon him people dem weh him have inna Westmoreland. And down pon di Prime Minister like a parasite. I don't know anything about that, though, yuh know, ma'am. I don't know anything about that billions weh him get. All sort a million, but him a mention, him a watch weh mi Prime Minister get. If a did mi like a be Prime Minister, not even a dollar him nuh get. Him haffi find all dem deh money deh. And go help di people dem down deh. Him too out a order, man, and presumptuous. Him a gwaan too much, man. Him a gwaan like him a di government. And a buy dem buy out di seat. A pay buy dem buy out di seat dem down deh. All bout inna di country. Him go weh, man. Mi cyaan base wid dem, dem mash up mi country. Mi nuh like no PNP. Mi nuh care weh nobody waan chat seh. Mi nuh even waan see dem. Yuh see when mi see dem pon mi Facebook, mi just a flash here go along so. Not fi mash up mi phone. Mi nuh like dem because dem nuh good. All weh dem do, dem turn di country inna criminal and murderer. And when dem done, dem a come talk bout murderer and dis and di table nose one. From man dem come inna di country, di most people dead inna di whole world. Yuh know, Yuh seh when yuh see dem on yuh page, when yuh see dem on yuh page, yuh just flash it off. Just flash it off. Mi nuh waan see dem 'cause dem cyaan tell mi nothing. Because dem nuh have no knowledge. All dem be a tell lie inna di bout Satan Campbell a come talk bout him a doctor. A so dem tan. Portia always call dem doctor and liar. Liar and doctor wah? Go bout dem business, man. Two thief, man. Dem nuh memba people. When time dem win, yuh know. When dem thief election and win, yuh know. Dem only siddung inna parliament. Di only time yuh see those people a when dem a go back from campaign. When election call, yuh see dem a run round. Mi nuh check dem. Mi cyaan base wid dem. God, mi is a child of God, but God know, if God know my heart, mi nuh know weh man cyaan know mi heart, mi nuh fraid. Mi cyaan base wid dem. Mi hate di shirt weh dem wear, fi tell is a shame. 'Cause dem too wicked. Too wicked and lie and thief. Yuh nuh eat orange, ma'am? Mi ask yuh a question. Yuh eat orange? Yuh eat orange, ma'am? Yuh eat orange? Yes, ma'am. Yes, sir. How yuh eat orange? Peel it and suck it, and suck out di juice. Hey, neighbours, yuh too bad. Why, neighbours? Lord Jesus Christ, mi a tell yuh, man. Dem seh, yuh nuh see wah dem do? Yuh nuh see wah dem do? Set di ugly buccanan pon mi Prime Minister fi disturb di man brains. Di ugly buccanan, if yuh ever see him, and if yuh ever cheat, ugly like a bitch. And yuh see, it nuh do nothing more than lift pon mi Prime Minister. Di wicked old slave master set him pon mi Prime Minister. But God nah sleep. God nah sleep. Yuh see 2030? Dem know seh if him nuh step down 2030, if him nuh dead, everybody will see mi dead. Watch. Because him a go get a blow in Anthony, him better step down. Yuh know what? Yuh know one thing more than di parasite dem weh a follow him. 'Cause dem nuh have no ambition like him. If mi coulda go want dat fi go be a prime minister inna mi country. Man nuh do nothing. Man nuh do nothing more than go up pon platform and split him big dirty bad word up pon di national TV. Yuh coulda go mek a vote fi a man like dat? Eh? Boy, I tell you something. This is all very exciting. Yeah, but di man deh cyaan go inna Jamaican house, man. Big, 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 big platform him go up and set di campaign. Hear di bad word dem weh di man a cuss. What kind of man dat? Yuh see my prime minister behave dat way? Yuh nuh see how people love mi prime minister? Oh, young gyal love him, old woman love him, baby gyal love him, everybody love him. Yuh a old gyal, ma'am? Yuh a old gyal? Yes, ma'am. Yes, sir. Yuh know mi a tell yuh seh, watch out, yuh know, enough inna Michael Manley day, man. Mi and Michael Manley wife, mi see her pon TV deh a talk to, but mi look pon her. Because she waan go pon repentance ground fi weh she do. Mek she go on bout her business. Come talk bout Labourite. Think yuh a talk nothing bout Labourite. Labourite a good party. Democrat rule di world. Democrat rule the world. Democrat rule the world, mi a tell yuh, babies. Dem deh deh, somebody dem deh deh. Old gyal deh pon TV, come back a tell lie. Him think a when him cyaan thief no more election, a dat a bother dem. And dem come talk bout mi prime minister thief. A God, a God put down my prime minister. When mi see di two a dem a come down from heaven. When mi look at di two a dem, mi see a come down from heaven. And mi prime minister land so nice. And di devil man cast weh gone inna darkness. Democrats rule the world. Democrat rule the world, man. Only Democrat can rule it. Look pon di one like him over here. All right, di slave master weh down a Jamaica deh. And dis yah other slave master up here. Weh deh rule right now. Di two a dem a di said party a PNP dem. Look how dem angle people. Look how dem angle people. A so dem angle people. And di one up here so still a do him wicked, him still better than di slave master. Because him only can talk Democrat, him cyaan talk to Democrat because dem have one inna di house, one black gyal name Jasmine Crockett. Yuh think him can fight dem? Dat gyal deh nuh fraid fi put him inna him place. No. So, a dat mi a try fi show yuh, seh di slave master down a yah deh too powerful. A gwaan like him powerful. Who want him fi sit down inna Jamaica house? Di man cyaan even put on tidy himself. Di man chaka chaka like somebody old and cart man. Weh a push cart downtown. Chaka chaka. Him clothes never tan good pon him yet. Cyaan put himself wid mi prime minister. Yuh nuh see mi prime minister tall and slim and trim. Aye. Yuh know, fi go exercise. Hey! Mad dem, Andrew Holness, mad di slave master. Nuh talk mad him. Yuh know wah bun dem too? When di prime minister seh no more money, anyhow di money a put out deh, him haffi know every receipt fi everything. Then dem mad. Mad dem. Hey, and a dem deh days, yuh know, when dem tek money gi dem bout dem a go do, seh dem get contract out deh fi go do work and dem just do a likkle piece and tek weh di money go spend. A pure bad man spend PNP money. Nobody cyaan tell mi nothing. Mi born and grow inna my country. Inna my country, mi born and grow. There's nothing no one can tell mi bout Jamaica. 'Cause mi never lef deh yet go nowhere. Oh. Nobody cyaan tell mi nothing bout my country. A pure gunman run PNP party. And thief and murderer. And dis prime minister nuh inna dat, so dat a bun dem. Dis party is a different party, Andrew Holness party. Is a party of principle. Even people dem, even man dem weh have a work wid him, di MP dem. Look how every man decent inna di house. It's only Warrington. Everybody know who Warrington is already. Warmington. Everybody know who him is. Di baby just born know seh him nuh tek talk. And him better than di whole a dem. Because di nuffest vote out a all everyone. So dem cyaan even chat to him. So dem fi go weh. A did nuh want dem man. Dem fi go weh from deh so mash up wi country. Wi haffi tek wi pickney dem and send dem weh by night, Lord God Almighty. Inna 96, wi haffi mek case scrape up di pickney dem and so bam, foreign, go look life, nothing nuh deh yah. Eh? If it was now dat prime minister weh a rule yah now, Andrew Holness, di pickney dem woulda haffi go a foreign, dem a live inna dem country. Because dis man come put everything nice and everything. And di storm, but yuh see God nah sleep, yuh know. Yuh see wah happen? God mek Andrew Holness win election di 3rd of September. And then him just sweep out di whole a di wicked dem down di west weh. Too wicked. Look at wah di man do fi dem. Dem never see Jamaica. One prime minister ever come in and build Jamaica. So only Edward Seaga and PG tek di two election. Manley gi him one and him win one and him tek di other two. Dat a fi go talk to God, dat thief weh yuh see deh. I never like dem deh black man deh rule over mi. Dem skin must be clean and light. When dem deh black sitten deh rule over yuh, done yuh done. Oh. Care bout him business, man. Bout him a come pon national TV, come talk one night bout him fix hospital. Mi seh, if God did tan like a man, man, when PJ seh so, man, him drop down and dead like how di man and him wife inna di Bible a talk bout seh dem sell di land. And when dem done, dem a talk seh dem nuh waan talk up di truth. And when di disciple, when di prophet, when di disciple seh to dem, "Yuh sell di land, why mek yuh mek Satan get into yuh heart dat yuh rob di apostle? Yuh rob God, eh?" Satan get inna yuh heart, him just drop down and dead. Him wife come in same time and dem ask him, seh thing, she seh, "Drop down and dead." What yuh see? God just a watch dem. Two wicked man. Well, Elfreda, you had it, you had it all tonight to say, and you must come again. Yes, man, mi will come always. We come pon yuh show always. See, yeah. Eh? Natalie and Karen and Miss Karen and di other lady, I don't remember what she name. Right now, dem was a PNP and dem come right over because dem see seh dem deh deh, nuh deh nowhere. And di one a dem now seh dem call Natalie. Mi see it pon di show yesterday. Seh dem a go prosecute her. So she haffi come a Jamaica and pay a bag a money, but dem cyaan talk to Natalie. Because Natalie a nuh idiot. Satan Campbell do it all when Natalie seh dat Satan Campbell do. Satan Campbell full a devil. Yes. Well, ma'am. Yes. How is your Christmas looking, though? Di Christmas, well, yuh know, God a go help all those who, di Prime Minister try him best, man, fi see if dem can comfort. Because right now, di light is di thing weh di light, if yuh have light and water, di greatest dat. Di Prime Minister can do more than what he are doing because Paul Wells sell out di JPS, him and PJ, and then him come inna di House of Parliament a talk. Him a one another one. But yuh see, if God did tan like man, all dem deh nuh talk. Cause mi nuh know wah him a do inna Parliament. Cause him nah no use. A him shoulda be di Prime Minister. Di shoulda deh run fi Prime Minister. But all weh dem want fi do a just thief. Dem nuh have no education or no, dem a gwaan like dem have education. Dem nuh have no knowledge, no wisdom, no knowledge, no understanding, PNP minister dem. A only fi thief and tell lie. That's all dem do. And dem grudge holiness, holiness a mad dem. Dem cyaan bear see when dem look inna di house a Tuesday daytime and Wednesday daytime and see di young man a talk. Imagine dem mad when dem look all pon slave master face. If him coulda just stay deh so and kill di Prime Minister over which part him deh, a dat him woulda do. And yuh see him nuh no argument wid dem, yuh know, him wait until dem chat done. And then him just put him hand pon dem. Yuh understand? So dem must grudge him. And nuh through di party, dem grudge him. Fi him gift and wisdom and knowledge and understanding and dignity weh God give him. Yuh nuh grudge man fi weh God give him. Yuh nuh hear seh a man great word carry him before great men. Jesus Christ seh a man word carry him before great men, di good work weh yuh do. Dem cyaan stop out Andrew Holness. Because dem nuh have dat deh talent deh. Dem nuh have nothing deh dem can, not even di old shoes weh dem tek off and throw away. Dem cyaan be like dat. Because dem nuh have nothing inna dem. And if yuh nuh have love inna yuh, yuh cyaan go nowhere. Yuh haffi love yuhself and then yuh love others. Yuh seh yuh love others. But dem is only fi demself. Dem only know people when time dem want power. Yuh understand? Anybody inna sense, inna time and looking at demself, coulda tell mi seh yuh go tek yuh precious X and mark PNP fi do what? Eh? Dem wouldn't seh. Dem nuh business wid di poor fi live inna house. If a dem alone, yuh nuh see how much house mi Prime Minister build gi di poor and cut ribbon, it bun dem so tell, yeah, dem deh pon pay ribbon. Weh di slave master, mi see him pon one video. And di poppy show deh pon. Him just a cut ribbon, a cut ribbon. Mi seh mi coulda catch him, yuh know. I gi him a lick cross him neck, yuh see, man, him nuh come, him resign same time. Dat deh deh cyaan base him. I don't even, I cyaan bear see him, I cyaan bear hear him talk, much less see him. Too wicked, man. And lie. And mischievous, di man lie so tell him ugly. Look pon di young man. Him born 1965 and look how him old and tan. Chaka chaka. Old slave master dat man. Think yuh a come yah come run out, yuh nah run out holiness out a weh him born and grow. Weh from deh? Yeah, base him. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Oh, yeah. Why, listeners, I tell you something. I tell you. Oh, baby. Lady. You can't pay for this anywhere else, I tell you. I tell you, I tell you, and look, and neighbors, look deh, yuh see Daryl Vaz, him is a great MP. At any time him come, him resign, mi a go miss him too much. Look pon di heap a bus dem weh di man carry down through Jamaica fi di children dem from we have Jamaica until now. One time Seaga did carrying few, but when dem fight Seaga and peace election, him couldn't finish fi do weh him a do. Look pon di heap a bus dem weh Daryl Vaz carrying. Look pon di light and power, him seh him nah lef until him set it inna order. Yes. Yes. Eh? Yes. Mi love Daryl Vaz, man, because him stand up, man. Yes. Yuh understand? All a dem start, all dem deh, mi seh, yuh pass all remarks, all di entertainment dem, mi never can bother call dem name, 'cause dem ugly like mi. Mi mek dem gwaan. A dem him set up pon di Prime Minister and him wife. And dem cyaan walk inna Andrew shoes. Dem cyaan top Andrew. 'Cause God mek Andrew come up a heaven, him and Mark Golding. And two, Andrew just tek time and land safely fi two matches. And di wicked, di slave master cast away inna darkness. Yuh think him can win my Prime Minister? My Prime Minister nah top win. Oh, 'cause when him done this time, fix up di people dem and give dem house, poor people dem, dem haffi look inna demself. And anyhow dem nuh vote fi him, God a tek dem down back again. Mek dem live out a door. A tek, God tek dem down, dem too ungrateful. Really? Yes. A tek, God tek down di ungrateful people dem. Westmoreland people dem have no ambition and Hanover. Mi a tell yuh. Oh, well. No ambition. Because yuh cyaan tell mi look inna weh dem live inna. And yuh go tell mi seh yuh go mark Eastman. Dem nuh see yuh PJ win how much decade time down deh. Lord God, Roger Clark again win how much decade. Man, Doctor Man round deh win much decade. And nothing dem nuh do. Him run go inna Trelawny, think to seh him coulda did win Mama Love up deh. Him cyaan win dat deh woman deh. Weh from deh? Dalrymple Philibert. Mi a tell him, mi a tell yuh, mi a tell all di while dem, all di, yuh know weh dem do, whosoever all a count this up, di count vote dem, dem mek dem a lead all di while, like seh dem a win. And then dem stop after bap. Labour, mi tell yuh, man, dem cyaan stop Labourite, man. Labourite was di first. Bustamante is a good prime minister. 'Cause inna Bustamante days coming on, yuh know, no PNP nuh win, yuh know. Inna my district, weh mi come from, yuh know, one woman in deh PNP. Him and him husband. Nobody else. What you saying? Nobody nuh want dem. Eh? What you saying to me? Yes, inna my childhood days coming up, with Bustamante and di old Manley, a two person dem alone inna mi district a PNP. Everybody a Green. Dat di Bustamante country Hanover. A since Bustamante dead and Norman, di Manley come in 72, why di nation ya shift to dem, switch to dem because a licky licky, one likkle $2,000. And when dem get dat, a one 2 pound a chicken back and a pound a rice. Dat done, yuh nuh see dem again. A so PNP give dem and dat dem used to. Dem worthless like a wah and nuh live nowhere. Oh, okay. Dat, eh, di parasite dem weh yuh see a run up and down and dem look all di problem, yuh know. Yuh a di good PNP dem, yuh know. But yuh see parasite dem weh a run up and down and mek trouble. Dem nuh want nothing more than $2,000. By the way, Alfred, do you listen to this program at night? Do you? Fi yuh program? Yes. We listen to day and night, even if yuh, even deh pon di YouTube mi used to listen yuh pon. But now mi granddaughter put mi pon di TikTok, right? Wow. Mek mi tell yuh, mi granddaughter put mi onto yuh pon di TikTok. Yeah, Munchie B. Yeah, Munchie B. Because, wow, hey, mi tell yuh seh, man, mi love how unu talk, and that's why mi deal wid unu. Mi nah lie. Aye. Mi love how mi, Mi love how yuh talk di truth. Mi love how yuh talk di truth. Mi, neighbors, mi watch yuh all when mi di video dem pon di TV, even old. Mi watch dem from di old come right up back. Yeah. Mi lie down and mi seh mi prayers at night time and mi lie down. And mi watch yuh right through di day too. Yuh must pray for, as long, yes, man, mi pray for. Yeah, man, mi a pray fi yuh, man. Mi a pray fi yuh, man, because mi a pray fi all di Labourite brother dem. Brother. Yuh nuh see it? Because mi know unu a talk di truth and unu can give it to dem and dem nuh like unu. But dem must sit down and talk. Nothing dem nuh talk good pon fi dem station. Mi nuh waan see dem a pay kill and all sort a sitten weh dem a go do. And cuss di man wife. Mi nuh listen to dem, but as mi see dem, mi just go bap. And mi go pon di TV and see, and mi go pon di TV and see dem, mi seh to mi son, seh, "Move dem, move dem." Mi waan see dem. Dem nuh have nothing a talk weh good. Yuh know, neighbors, a people dem weh mi know from mi a pickney a come up, yuh know, dem wicked, yuh know. Yuh seh bap. When yuh seh, yuh seh bap. Yeah, as mi seh bap and move him fast, fast. Nuh waan see him. All di likkle batty bwoy, all di likkle mama man batty bwoy. No, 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 nuh bother wid dat. Nuh bother wid dat. Come on, no, nuh bother wid dat. Nuh bother wid dat. Dem a gwaan like seh, dem a gwaan like seh him waan diss my prime minister. Yuh see, if I didn't see I go days, yuh never, yuh wouldn't see him again. No, yeah, all right. Yuh must come again. Yuh hear? Yuh must come again. Mi a go come all di while, But yuh tell mi dat di last time, man, and yuh nuh come. A long time mi nuh hear from yuh. A know dat, yuh know. Memba seh mi nuh too know nothing bout phone more than so. Mi granddaughter, yuh know, a bang a old people use, yuh know, but mi granddaughter mek up him, mek up di TikTok yah fi mi. And mi daughter-in-law will show mi, but mi daughter-in-law good like seh she nuh know too much bout di TikTok. She will help mi, but pon di YouTube, mi watch yuh all di while pon di YouTube. YouTube? Yeah, man. Yes, pon di YouTube, mi watch yuh pon. Yeah, man. Weh yuh husband deh? Weh yuh husband deh? Weh yuh husband? Him dead and gone now 4 years. Wow, wow. I'm sorry about that. Yes, man, mi a tell yuh, from mi a likkle gyal, yuh know, mi married to him. 54 year now since mi married, yuh know. Who yuh seh to mi? Yeah, 54 year mi married, man. Yes. And him gone. Yes, and him gone. Mi married from mi a 21. So yuh nah go, yuh nah bother wid nothing, yuh nah bother wid no more, no more man? No, sir. No, no, neighbors, a just God mi a talk bout, yuh know, and mi live round mi pickney dem, yuh know. So, mi live round mi children dem and mi grandchildren and daughter-in-law. Why would you, a nice lady like you with such energy, not want another, you know? Why? No, sir, mi nuh see dem. Mi nuh see dem di type a man weh mi like fi mi husband. Mi couldn't bother wid dem. Mi nuh see dem. Can't compare to fi mi husband. Fi mi husband a Dan, yuh know. Fi mi husband a Dan is a good man. He never look pon mi and tell mi seh mi eye red or fight mi down or nothing. We live like, inna my community, everybody respect we and seh we is di best couple live round. People, yes, di neighbors dem come and seh to mi seh, "Oh, mi never hear yuh and yuh husband war and cuss it. A wah so everybody and dem husband war?" Mi seh, "Wait, we nuh married fi dat, man. We nuh married fi dat. A God we a seh. We nuh run down vanity and we nuh fuss wid no one. Anything weh we have, we satisfy and we live independent." Yuh know? Nice. So, yeah, mi and mi children. How many children? Take care of it. Mi have eight children and one dead, leave seven. Yes, for you have eight of them for him? No, six is for him, six lawfully. But him tek mi from dem a baby, yuh know. Mek mi tell yuh. Him tek mi wid di second girl from 2 weeks old. So, yes. And di likkle bwoy was just 3 year old. So I just seh, and from dat day until this day, a just him alone until him gone. Just him alone for 50 odd years. Just him, 50 odd years. Mi nuh want nobody else because him do everything to mi. Mi husband a lion, yuh know, neighbors. Lion man. Yeah. When yuh seh lion, what yuh mean lion? Work fi mi man, lion, strong like a lion. Same work. Him work fi mi man, him work, him mek mi contented. Him work fi mi and him children dem. Yeah, work fi mi and him children dem. And everything dat him have a fi him wife and him children dem. And him mind dem up toe to toe, so till him dead here. So till him dead and gone, him never run fi dem. What yuh seh, neighbors? He's a lion. He's a lion man, man. He's a November man. Lion strong. Oh. Strong man. Him one build all him house. Him waan build all him two floor house. Yes. Man, dem be deh. Yes, man, my husband great to mi, man. Lovely. Do everything. Man, do everything to mi that, yuh know, a husband to do to a wife, and di wife do everything to him. We just alright. We are just one. We come in like, we just come in nice. We just live good. Because yuh don't tek somebody fi yuh dem war and inna worries, and yuh nuh mean him good and him nuh mean yuh no good. It better yuh never start from di beginning. And mi always tell myself seh, is one married and one baptism. Yuh can, oh, some people baptize and baptize three and four times. Madness. One baptism and one married. I'm not married two times. Mi children dem get too big now, man, fi go talk bout man. Can't bother wid dat. Okay. Well, yes, man. So all mi do, I dem haffi support I was hoping that you would at least, you know, consider me. Hey, Neighbours, yuh a problem. Yuh a problem, Neighbours. Mi a old woman and yuh a young bwoy. So when mi can't talk to young bwoy, mi son dem a big man. Yeah, man. Moonshine bright. I mean, and yuh married and have yuh children dem live it already, yuh know. Neighbours, yuh a problem, yuh know. Yeah, mi know a man like yuh, yuh must married and have yuh children dem. Wait, no, wait, tell yuh about. How old yuh be? How old would mi be? 75 years of age. Oh, come on. You're a young girl, man. You're a young girl. No, sir. Old woman dem nuh age. Weh deh, what happen to yuh, Neighbours? Old people. Yuh haffi just hug to God now, live to God, yuh know? Yeah, when a woman come and have him big children dem and thing and big grandchildren dem, and so, yuh know, yuh haffi show respect that yuh stay wid yuh husband. 'Cause I married 54 years and I stay wid my husband. And dem come up, everybody grow up, come see we a live good and nice, and dem tek di set pathway by married wid di, married dem husband and dem wife and everything. Everybody alright wid dem people, yuh know? Because yuh have, if di top nuh clean, di bottom can't clean. So, yuh know, yuh haffi just set example fi dem. Dirty top, dirty bottom. Yeah, yes, if dem owe a mother or a father don't set example fi dem children, same way dem a come like yuh. And yuh don't want dem fi come seh when yuh a talk to dem, bwoy, yuh never live no good, better life, yuh know, so how yuh a go talk to mi? So all these things, mi haffi live up, and then mi children nuh fi come seh to mi seh, yuh know, yuh and daddy did live, and when mi look yuh up, yuh gone wid a man, yuh nuh come back, and yuh sleep out and yuh nuh come in back, and mi see yuh wid dat. So why yuh come at all? No. Yuh must grow dem. What a fantastic lady you are. You're really a superwoman, you know. You're great. Yes, I work and mind mi children dem and send all a dem a foreign. Inna di hard time of when PG a rule. So when everybody a run, so all who yuh see overseas a shut up dem mouth. A run weh dem haffi run weh deh, 'cause dem hungry and dem a dead and dem hungry a kill dem. And now dem come a come chat through my prime minister tek di country and dem put it back pon di foot. Dem out a di man, we hate dem fi dat, man. Yeah. Come waan diss di man and talk all dem kinda something, and dem know di country was not like dat. And dem come talk bout di man and do nothing inna di country. Dem is very cruel and wicked. And dat Mark Bollier tell dem fi broadcast inna di four corner a di earth fi mek a bad repetition fi tear down mi prime minister. But look, everybody, every world leader love my prime minister. My prime minister di head a government fi all di Caribbean dem, right? Yeah, CARICOM. And all di big, all fi CARICOM, and all di big leader dem weh deh all bout. And mi hear Donald Trump seh, yes, dis prime minister work fi Jamaica. Him is a good man because him work. When yuh hear him seh so, yuh must imagine. Wow. Well, Elfreda, talk to me tomorrow. Yuh hear? Talk to me. Yuh just call me. Yes, all right, Neighbours. What time yuh coming on? I'm coming on at 4 o'clock. All right, so mi get to talk to yuh tomorrow. All right, be good, yuh hear? Yeah, man, you take care of yourself. Love you so much. Yes, all right. So mi friend dem want to Scratchy and Tasty. Dem dem out, man. Dem dem out. I listen to you. Yes, all right. Tell dem howdy, all right. All right. All right. So tomorrow, yes, yeah, man, tomorrow. All right. Let me talk to your granddaughter. Let me talk to your granddaughter. Oh. What a nice lady. Oh, what a nice lady. Granddaughter? Hello? Hello. Actually, I'm her daughter-in-law. I'm not her granddaughter. Her daughter-in-law. Listen, yuh must mek she come on back on di program, yuh hear? Tomorrow we come on at 4, but we should be able to take her just after 7. Okay. And she have my number. All she need to do is to call me and tell me that she wants to come on. We wanna talk back to her tomorrow. Okay. I will make sure that I help her get onto it. Yes, sure. Thank you so much. You're welcome. You have a wonderful night. What a way she can talk. Oh, yes. Yes, bye-bye. Bye. And let me tell you something. She has a fine mind. She's very well informed and know a lot of history. Yes. Yeah. Well, actually, she said she would love to find somebody to write a book of everything that she knows from childhood on. Well, I tell you what, to tell her tomorrow, I want to talk to her about the history, some of the history of Jamaica, and she will help me with that. Yeah, tomorrow. All right, I'll have her tell you. Tell her to come and tell her story right here on Politics Plus. Yep. Okay. As a matter of fact, if you want to do it over a period of time, we'll have her. We'll give her 15 minutes every day. Okay. Okay. She would love that. I'm telling you. All right. Take care of her for me. I will. I always do. She's the queen here. Yes, yes. Nice lady. Elfrida is her name? Yes, Elfrida. All right. Bye-bye. Bye-bye. Take care. All right. You have a wonderful night. You too. Thank you for sharing your mother-in-law with us. Great. Bye-bye. Bye. Have a good night. Bye.